la hi katekisa hi vito ra Yesu amen. A hi pfuleni tibuku ta hina eka buku ya Mintirho ya Vaapostola 28 hi ta hlaya verse number 1 hi ta fika na yona eka verse number 6. Aleluya. Hi leyi ku nga na yona haleno u ta sungula ku yi hlaya ta kota ku hi hlayela yona hi Xitsonga. Yi ri Paul on the island of Melita. And when they were escaped, then they knew that the island was called Melita, Melita. And the barbarous people showed us no little kindness. For they kindled a fire and received us everyone, because of the presence of rain and because of the cold. And when Paul had gathered a bundle of sticks and laid them on the fire, there came a viper out of the heat and fastened on his hand. And when the barbarian saw the venomous beast hang on his hand, they said among themselves, No doubt this man is a man whom, though he had escaped the sea, yet vengeance suffered not to live. And he shook off the fish into the fire and felt no harm. Howbeit they looked when he should have swollen or fallen down dead suddenly, but after they had looked a great while and saw no harm come to him, they changed their mind and said that he was a god. Hlayeni na Xitsonga Xikwembu xi na xi katekisa. Ta ku rhanga hi Xitsonga Mintirho ya Vaapostola 28. Pawulo loko a a ri exihlaleni xa Melita, kuteloko hi ponile hi ndlela yeleyo, hi byeriwa leswaku xihlale xa kona xi vuriwa Melita. Vaaki va xona va hi komba tintswalo leto hlamarisa, va hi amukela hinkwerhu, va ri karhi va hi tshivelela ndzilo lowukulu, hikuva mpfula a yi na, naswona a ku ri ni xirhami. Pawulo a vungavunga swihlahlana, a lava ku swi hoxa endzilweni, kambe mhirhi yi huma kona hi ku twa ku kufumela, yi tsondzela voko ra yena. Loko vaaki va xihlale va vona nyoka leyi yi ri karhi yi lengalenga evokweni ra Pawulo, va byelana va ku, Munhu loyi u n'wi dlaye hakunene. Hambiloko a ponile ematini, tilo a ri nga pfumeli leswaku a hanya. Praise the Lord. Kambe Pawulo a a A dzudze. nyoka endzilweni, a nga vavisiwanga nikatsongo. Vona a va langutela leswaku u ta pfimba kumbe a hatla a wela ehansi, a fa. Kambe loko va languterile nkarhi wo leha, va vona leswaku a ku humeleli nchumu xo hlamarisa eka yena. Kutani va hundzula miehleketo, va ku, Munhu loyi, loyi i xikwembu xin'wana. A hi khongeleni. Xikwembu hi kulu hi katekisa hi ndlela ya tintswalo hi vito ra Yesu Kreste. Amen. Swa misava swi ta hela ku ta sala Yesu ntsena. Swa misava Swi ta hela ku ta sala Yesu ntsena. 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 Swa Misava swi ta hela ku ta sala Yesu ntsena. Swa Misava swi ta twa na timbhoni exikarhi ka hina. Namuntlha ni lava ku ya dyondzisa hansi ka nhlokomhaka leyi nge, Tilo ra ku pfumelela ku u hanya. Tilo leri nga miyelangiki siku rin'wana kereke ya Mpilimisi ra mi pfumelela ku vutomi byi ya mahlweni. Ra approve ku n'wina mi hanya. Hi ku vona nkarhi wa mina a ni nga tlheleli ngopfu endzhaku. Mara laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta muapostola Pawulo na vanhu lava a va ri kona loko va fika exihlaleni xa Melta. Rito ra Xikwembu ri ri, A ku titimela naswona mpfula a yi ri eku neni. A va fayekeriwe hi xikepe lwandle, mara Xikwembu xi va pfuna, xi va pfumelela ku va hanya va za va fika exihlaleni xa Melta. Loko va fika kona ku tshiveriwa mindzilo, va sungula ku orha. Yi ri, Pawulo a ya a ya vungavunga tihunyi kumbe swihlahla ku ndzilo wa yena wu nyanya ku pfurha. Loko a vungavunga tihunyi letiya, loko a ti hoxa ndzilweni, kasi u vungavungi na xivandzana, kasi u vungavungi na nyoka. Loko se yi twa ku hisa ka ndzilo ivi yi humela handle nyoka liya, yi n'wi tsondela voko, yena a yi khindzela endzilweni, yi tshwa. Mara vanhu lava a va ri kona hinkwavo yi ri va sungula ku vulavula. Ma tiva, nkarhi wun'wana Xikwembu xa va tshika vanhu va hembelana. Loko va hembelanile, ivi se xi sungula ku tirha ku ya emahlweni. Se va sungula ku hembelana, va ku, Hakunene wanuna loyi i xigevenga. Xikwembu xi n'wi ponisile ematini. Kahle-kahle, tilo a ri nga pfumeli ku a hanya. U ponile ematini, la se u tsondzeriwa hi nyoka ya vuxungu. Loyi u ta pfimba. Yi va langusela ku u ta pfimba. Xiyimo lexiya xi ta n'wi pfimbisa, naswona u ta wela ehansi. Naswona yi ri a va languseli ku u ta fa. Yi ri va pima na nkarhi. Ha hanya ka vutomi lebyi hi pimeriwe na nkarhi, ku lembe leri a nge ri heli, lembe leri taka a nge ri heli. Yi ri loko va ha pimi nkarhi, vo vona nkarhi wa vona wu hundza. Va kuma ku Pawulo a nga pfimbi, Pawulo a nga weli hansi, Pawulo a nga fi. Va cinca mavulavulelo. Endzhaku ka loko va hembelanile, va cinca mavulavulelo va ku, Hakunene wanuna loyi i xikwembu xin'wana. Lava mi hlevaka, lava vulavulaka hi mina ku biha, mi nga va vutisi, mi nga va landzeleli, va ta cinca mavulavulelo hi voxe. Va ta cinca mavulavulelo hi voxe. Se a va ha vulavuli ku xigevenga, ve ri wanuna loyi i xikwembu xin'wana. Se va lava ku gandzela muapostola Pawulo, mara Pawulo a va dyondzisa ku yena hi Xikwembu, ku na Xikwembu ematilweni lexi ku fanelaka ku gandzeriwa xona ntsena. Se va kuma ku Pawulo u onha ntirho ku ya emahlweni. A va mi voni valala va n'wina ma ha pfuka mi ya ntirhweni wa n'wina. A va mi voni loko mi famba-famba lahaya mutini wa n'wina. A va mi voni loko mi endla migingiriko ya kereke ku ya emahlweni. A va mi voni loko mi hanya ku ya emahlweni. Va kuma muapostola Pawulo u orha ntirho ku ya emahlweni. A nga pfimbi, a nga wi, a nga fi. Vutomi byi ya mahlweni. Loko a heta ku orha ntirho muapostola Pawulo a famba hi mimiti leyi a yi ri kona kwalaya xihlaleni, a ri karhi a khongelela vavabyi lava a va ri ku karhatekeni. Van'wana va vanhu lava a va ku muapostola Pawulo u ta fa, a va ri ku vabyeriweni hi vatswari va vona emakaya. Pawulo a nghena mindyangwini ya vona, a nga va hlayeli ku ni twile ku mi vulavula ku biha hi mina. A nghena a khongelela vatswari va vanhu lavaya, vanhu lava va sungula ku hanya vutomi byi ya emahlweni. Mfundhisi Mashava, hi yihi mhaka leyi mi yi tisaka hi ku hlohloteriwa hi moya lowo kwetsima? Play strings, play something. Chaya risimu leri a wu ri rhandzaka ngopfu loko u chaya ti-strings ri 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 va kahle leri wena u ri rhandzaka ngopfu. Aleluya. Wa ri tiva risimu leri ya wena u ri rhandzaka ngopfu. Play strings, play samara. Hi ndlela yeleyo Xikwembu xi na xi katekisa. Hi yihi mhaka leyi yingisaka mfundhisi Mashaba hi nhlohlotelo wa hina lowo kwetsima eka siku ra namuntlha? Hi leswaku tilo ra ku pfumelela ku u hanya. A ku ri na vanhu lavo tala lava a va nga pfumeli ku muapostola Pawulo a hanya, kasi tilo ri approve-ile ku muapostola Pawulo a hanya. Va ku u hlangane na nyoka ya vuxungu, a nge hanyi. Va kuma ku wa hanya hi ku tilo ra n'wi pfumelela ku a hanya. Kereke ya Hose, tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Sukani mi yima mi tirhela Xikwembu mi tiyile. Tilo ri pfumerile ku mi hanya. Swa endleka tiko ri nga mi pfumeleli ku mi hanya, mara tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Swa endleka maxaka va nga mi pfumeleli ku mi hanya, mara tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Swa endleka vaakatiko va nga mi pfumeleli ku mi hanya, mara tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Vamakhelwani swa endleka va nga mi pfumeleli ku mi hanya, mara tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Ra pfumela tilo. Hi kona Bibele Full Gospel a xikarhi ka hina laha. Tilo ra pfumela ku n'wina mi hanya, n'wina na vana va n'wina, n'wina na vatukulu va n'wina, n'wina na mfundhisi wa n'wina, n'wina na kereke ya n'wina, n'wina na maxaka ya n'wina, n'wina na nuna wa n'wina, n'wina na nsati wa n'wina, n'wina na vatswari va n'wina. Tilo ri mi pfumelela ku mi hanya. Hey, yi kona kereke la. Na pfumeleriwa ku chumayela na? Na pfumeleriwa ku chumayela kereke na? Vatsonga vana va vafundhisi, chumayela. Dyambu ri nga se pela. Haleluya. Tilo ra mi pfumelela kokwani ku mi hanya. Papa wa milo, tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Ra pfumela tilo. A swi na mhaka ku mi tsonderiwe hi nyoka ya njhani. A swi na mhaka ku mi tlhaviwe hi xiyimo xa njhani. A swi na mhaka ku mi tsonderiwe hi xivandlane xa njhani. Tilo ri pfumelela muapostola Pawulo a hanya. Lava va nga tshembi va i nyoka ya vuxungu. Hey, problem leriya va yi vona ku ri nyoka ya vuxungu, va ta mi vona mi hanya ku ya emahlweni. Xiyimo xexo a xi nga mi pfimbisi, xi nge mi wiseli hansi, a xi nga mi dlayi, xi tele ku maka mhani wa matimba, xi tele ku maka pato wa matimba, xi tele ku maka mutsho wa matimba, xi tele ku maka kokwana wa matimba, xi tele ku hi maka. Tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. N'wana ka xikombiso swimbirhi swinharhu hi vanhu lava tilo ri nga va pfumelela ku va hanya, hi ta kota ku songasonga hi ya emakaya. Mhaka yi ku leyi yingisaka i ku tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Eutychus yi a tshamile a fuletseni, Pawulo a ri karhi a chumayela, a tshami fesitereni, a xumbuka. Hey, loko hi ku hi hanya vurhongo bya ximoya bya pfa byi khoma. Loko a kumetsa yi ri a rheta a wa a fa. Loko a fa, Pawulo a rhelela, a fika a n'wi fukamela, a pfuka. Hi nga lahlekela hi ya kun'wana. Dorcas a pfuka a ku feni hi ku tilo a ri n'wi pfumelela ku a hanya. Vutomi byi ya mahlweni. Lazarus va n'wi lahlile le sirheni. Va ku se swi teka masiku yo hlaya na ku bola na va borile. Mara Yesu a ku mi n'wi veke kwihi? Va ku la a ku pfulani ribye. Loko va susumeta ribye, a ku Lazarus huma. Kutani Lazarus a huma esirheni a hanya. Tilo ri pfumelela Lazarus ku a hanya. Na n'wina tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Ni ri ra mi pfumelela tilo ku mi hanya. Va byele kwala ku tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. N'wana Yairo wa nhwanyana a vabya a fa. Loko Jairus a byela Yesu ku a hi fambi u ya khongelela n'wana wa mina, van'wana va ku, U khongeleriwa yini se a nga ha ri evuvabyeni, u file. Mara Yesu Kreste loko a ya lahaya mutini, a fika a ku, Wanhwana, pfuka. Nhwana a pfuka, a hanya. Tilo ri pfumerile ku a hanya. Yesu va vanhu va lahla sirheni, tilo ri n'wi pfumelela ku a hanya. Hi siku ra vunharhu, Yesu Kreste a pfuka. Sweswi ni vulavulaka, u le vokweni ra xinene ra Tatana, u khongelela mina na n'wina. Tilo ri yo pfumela ku a hanya. Tilo ri yo pfumela ku a endla yini? A hanya. Va teka Daniel va n'wi chela kheleni ra tihanyi ti nga n'wi dyi ti ri n'wi pfumelela ku a hanya. Va teka Xadraka na Mixaka na Abednego va va chela kheleni ra ndzilo va nga tshwi va nga fi hi ku tilo a ri va pfumelela ku va hanya. Va teka Yeremiya va n'wi chela kheleni ra ndhope, a heta vhiki hi June a ri ndhopeni, mara tilo ri n'wi pfumelela ku a hanya. Kereke ya Hosi, tilo leri nga pfumelela tongiwa, tilo ri yo pfumela. Va ku ma tonga a mi tongi, ri yo pfumela tilo ku mi hanya. Haleluya! Ro pfumela tilo. Va ku a hi va tshembi ku na luya a nga dirayivha movha. Hayi, tilo ri yo pfumela. Haleluya! Ra pfumela tilo. Va ku yindlu leyi a tshamaka ka yona a hi nga tshembi ku a nga tlela ndzeni ka yindlu leyi. Hayi, a ri bombi, a ri tongi, ri yo pfumela tilo ku mi humelela. Ro pfumela. Xisweswo ni ku rifuwo leri humaka eka Jehovha a ri endli mahlomulo a xikarhi. Ni khongela ku Xikwembu xi mi nyika rifuwo leri nga ta ka ri nga endli mahlomulo a xikarhi. Tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Haleluya! Tilo ra pfumela, ri pfumerile kereke hi ya mahlweni, a ri tlheleli ndzhaku. Tilo ri pfumerile, ha hanya ku ya mahlweni, ha humelela ku ya mahlweni, ha boxekela ku ya mahlweni. Swa yena hi ku tilo ra hi pfumelela ku hi hanya. Ra pfumela tilo. A yi le minenge ya hina. Ra pfumela tilo. Leri nga pfumelela muapostola Pawulo va ku u ta fa a nga fi. Ra mi pfumelela na n'wina. Ra pfumela tilo. Leri ra pfumela tilo. Hinkwaswo leswi mi nga na swona a hi vutlhari bya mina na n'wina, ri yo pfumela tilo. Ku pandza ka nhloko liya ya n'wina mi hola yi dle un'wana nhloko yeliya ya ku pandza ka yona. Kwalano ku nenge wa mina marhambu lawa ma vava, wun'wana swi n'wi khomile swi n'wi dlayile mara n'wina ma ha hanya. Xivutiso aka kereke i ku, loko tilo ri hi pfumelela ku hi hanya, mina na n'wina hi ri endlela yini? A hi hakelangi nchumu, a ku na mali hi nga yi humesa, ro hi pfumelela ku hi hanya. Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi ko xi nyika hi N'wana wa xona loyi a nga tswariwa a ri swakwe, leswaku mani na mani, oh, ndzi tsakisiwa hi laha ka mani na mani, mani na mani loyi a pfumelaka eka yena a va ni vutomi lebyi nga heriki naswona a byi kuma hi ntalo. Life in abundance. Se loko tilo ri hi pfumelela ku hi hanya, mina na n'wina tilo hi ri endlela yini? Kumbe ku teka sweswo ni swi veka tlhelo. Endzhaku ka loko tilo ri mi pfumelerile mina na n'wina ku hi hanya, hi tshama hi ri endlela yini? Va languseni kwalaho. Loko mi tshama mi ri khensa tilo na. A hi na swo ringana ku khensa tilo, mara hi tshama hi zamazamanyana hi endla matshalatshala lawa. Van'wana ha pfa hi tlela gezi ku ri hava, hayi ku ku hava gezi tikweni, ku yo hela tiyuniti ka ha ri hava xitokiswanini, mara makhelwani a layitile. Se loko moya wa hina a wu xaviwa ku fana na tiyuniti, van'wana va hina hi fanele hi nga ha ri kona. Hi ku nkarhi wun'wana ha tlela gezi ku ri hava, ti heli tiyuniti a xitokiswanini, ku ri hava mali yo xava gezi. Se loko moya lowu hi wu hefemulaka a hi wu xava ku fana na tiyuniti ta gezi, a hi ta va ha ha ri kona van'wana na? Tilo ri yo pfumela ku hi hanya. Kereke mo ni vula leswi hi ta ya khongela. Hambi vo famba tin'anga ta njhani va fambela n'wina, loko tilo ri mi pfumelele ku mi hanya, a swi nga mi endli nchumu. un'wana andlwini ya hosi swi nga famba kumbe atikweni swi nga famba ni ri va ta tsema pulani va tlhe va vuya va kuma ku a swi mi endli nchumu hi ku tilo ra mi pfumelela ku mi hanya ene xi endla ku mi mi pfumelela murhi wu ya murhini se n'wina a mi khomi mi hanya hi xikhongelo mi hanya hi rito ra Xikwembu se tilo ri nyanya ku pfumela ku mi hanya yi lava languserile ku muapostola u ta pfimba va kuma ku a nga pfimbi number 2 yi ri a va languseli ku u ta wela hansi va kuma ku a nga weli hansi number 3 a va languseli ku u ta fa hi ta kota ku sala hi teka position liya va kuma ku a nga fi va cinca mavulavulelo va ku lexi hakunene wanuna loyi i xikwembu xin'wana va tshikeni va hembelana endzhaku ka loko va hete ku hembelana xikwembu xi ta va phuvhela xi va kombisa ku n'wina mi n'wana wa xona tiko ra mi pfumelela ku mi hanya ra mi pfumelela se ntirho wa mhaka yin'wana van'wana loko ka ha khidiwa le ndzhaku ma swi tiva ku mi nwelini a mi fambini n'wini va mi tsavula laha matini mi pona na namuntlha ma ha hanyi ma ha ma tsundzuka mati lawa mi nga tshama mi vona ka wona a mi fambini n'wina laha mara tilo ri mi pfumelela ku mi hanya ma tiva ku hayi a ri swi tiva ku namuntlha laha mi ta va ni yimi mahlweni ka n'wina loko ni chumayela se a ni ta kuma lavo vo va chumayelela se Xikwembu xi mi hlayisela ku mi ta fa semangweni yo pfumeleriwa n'wina van'wana mi muhukuna hi swivoni swa mimovha laha mi famba patwini u swi twa ku xi mi kecinyana xivoni u ku u sa rhurhumela movha se wu ku nyupela a ni se swa vuya laha ni fambini laha ya phela xi xi mi kecinyana mara tilo ri mi pfumelela ku mi hanya van'wana kwala xikarhi ka hina hi yo hela hi nga swi tivani mara van'wana ti-poison hi dyini hi nga swi tivi mara ti nga hi endli nchumu ene nan'wana swi tivi ku tshama mi dya poison van'wana ma swi tiva mara Xikwembu xi mi hanyisa xi mi ponisa hi ku tilo ra mi pfumelela ku mi hanya ra mi pfumelela lava hi ya khongela ku ka hina hi khensa tilo leri Xikwembu a ku khensa ku va u hi pfumelerile ku hanya muyimbeleri un'wana a ku a ni na nchumu mavokweni mara ni nyika xiviri xa mina kereke ya hosi ku ba magoza hi ta fika laha a hi vutlhari bya hina tilo ri yo hi pfumelela ku hi hanya COVID liya yi nga hundza yi dlele vanhu vo tala ngopfu van'wana hi tirha na vona tirhweni hala va voni va fambi hi COVID liya mara n'wina wa yimisela tilo ri yo mi pfumelela ku mi hanya hayi ku va va nga sanitize lavaya hayi ku va va nga mbali swa face mask a va zama hinkwaswo na mimirhi a va ri na yona va ka hina loko tilo ra ha hi pfumelerile ku hi hanya a hi endleni leswi nga ta tsakisa tilo a hi sunguleni ku khongela kwala hi nga kona sungulani ku khongela kwala mi nga kona mi khensa Xikwembu tindhawu hinkwato leti a mi nga pona ka tona ma ti tiva n'wina van'wana mi poni mikwana van'wana mi poni swihloka van'wana mi poni swibamu van'wana mi poni ti-accident van'wana mi poni mavabyi mi poni swilo swa ku hambanahambana ma swi tiva n'wina khensani Xikwembu lexi nga mi pfumelela ku mi hanya. Khensani tilo leri nga pfumelela ku mi hanya. Makatalabasikarabasa. Van'wana a hi tekuka vukati lebyiya bya xikhale bya wanuna lowo abuser, wo hlupha, wo tshikelela. Mi swi vona ku la a ni fanele ni fini, mara na namuntlha ma ha hanya hi ku tilo ri lo pfumela ku mi hanya. Ni lava ku twa kereke yi karhi yi khongela yi nyika mikhenso emahlweni ka Xikwembu. Ri yo pfumela tilo. Van'wana a ka nyimpi liya ya Inkatha a mi ri kona loko ku dlayiwa vanhu a switimeleni, mara n'wina ma ha hanya namuntlha. Van'wana mi va vona va ka va cukumetiwa na hi mafesitere, va siliwa hi hi xitimela, va wela hansi, van'wana va phyandleka tinhloko, mara n'wina ma ha hanya na namuntlha. A mi vuli nchumu ke loko tilo ri pfumerile ku mi hanya? Ri va xandla lava vo u lo pfumelela tilo, u lo hi pfumelela ku hi hanya. Wena u nga pfumelela muapostola Pawulo, u pfumelela Yutikas, u pfumelela Dorkas, u pfumelela Daniel, u pfumelela Xadraka na Mixaka na Abednego, u pfumelela Josefa a kheleni ku a hanya. Hosi ya matimba, wa pfumela ku na hina hi ya emahlweni na vutomi, wa pfumela ku hi ya mahlweni hi hanya hi matimba ya Malekwetsimi. Ri va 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 xandla ra vakotolose. Ha ku khensa Hosi ya matimba. Khensa tintswalo ta wena. Hi khensa rirhandzu ra wena. Makalianda ra vasika talabasa. Xikalianda ra vasika talaba. Thank you Jesus. Ha ku khensa Xikwembu xa hina. Wena la hi pfumelelaka ku hi hanya. Ripa xandla ra vahosi. Thank you Lord. Thank you Holy Spirit. Wa pfumela Hosi. Yo hi pfumelela ku hi hanya. Makatala vaboxikalabasa. A hi beleni Xikwembu xa hina mavoko. Thank you Almighty. Praise the Lord. Tilo ri yo pfumela ku hi hanya. Van'wana va hina hi tshama hi dlaya tinyoka atindlwini ta hina. Ma swi tiva ku nyoka liya yi ngheni rini la ndlwini na? Swa endleka mitswenge ya ha ku nghena siku leriya kasi a yi hanya na n'wina kwalaha ndlwini. Mara Xikwembu xi endla ku yi nga mi lumi, mi za mi yi kuma, mi za mi yi vona, hi ku tilo ra mi pfumelela ku mi hanya. Because of the heat, nyoka yi huma. Loko ntirho wa Xikwembu wu ya mahlweni wu pfurha la kerekeni na le vuton'wini bya hina, tinyoka leti nga tumbela ti ta huma. Na loko ti huma ti hi tsondzela, hi to ti dzudzela ntirhweni, ti tshwa. Ra pfumela ke? Va sungula ku khwelutana, va ku a nge hanyi. Tilo a ri n'wi pfumeleli ku a hanya. U ta fa. U ponile matini la a nge poni la. Vo to vona mi pona, vutomi byi ya mahlweni. Kahle kahle n'wina mi witness swo tala leswi mi nga vona Xikwembu xi mi pfuna laha a mi fanele mi fambile, mara tilo ri mi pfumelela ku mi hanya. Ni lava ku ya khongela na vanhu sweswi loyi swi sukaka ndzeni ka mbilu ya yena a ku a ndzhaku ka loko mi chumayele mfundhisi ku na kun'wana laha tilo ri yo pfumela ku ni hanya laha ni fambile. Loko mi ri kona tanani mahlweni ka mutshambeka mavoko. Hi lava ku Xikwembu lexi nga mi pfuna laya xi mi hlayisa xi mi pfuna ku ya emahlweni. Ma titwa n'wina mi ku a laha tilo ri yo pfumela laya.